Раҫҫейри энергетика эрни ҫак ятпа Мускавра иртекен тӗнче форумне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Шӑпах энергетика экономикӑн чи кирлӗ те пӗлтерӗшлӗ отраслӗсенчен пӗри шутланать, палӑртрӗ Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин. Ҫӗршывӑн, регионӑн ҫирӗп аталанӑвӗ тата унта пурӑнакан ҫынсен ырлӑхӗ ытларах чухне унӑн тухӑҫлӑ шанчӑклӑхӗнчен килет. Форум программи пуян та кӑсӑклӑ. Унта асӑннӑ тытӑмӑн чи пӗлтерӗшлӗ ыйтӑвӗсене сӳтсе явӗҫ. Форум вӑхӑтӗнче йӗркеленӗ куравра Чӑваш Енрен Шупашкарти Ильенко ячӗллӗ «Элара» ӑслӑлӑх производство комплексӗ электричество станцийӗсем валли хатӗрленӗ ҫӗнӗ проекчӗпе паллаштарчӗ.